Knatimsoenggipa sakantikon ia Garo Top News channel-o rimchaksoa. Na·simang ia channel-oniko samtangtang uienga bosarangni gimin koborrangko knasona man·enga. Da·alni mongsonggipa koborrangni katta bichongrang. East Khasi Hills a·jaona agre gipin assembly constituency-rangode da·al pring 7 bajion vote ponaniko a·bachengataha. Sonibar attamo campaign ka·a pote rim·anina ADE-ni President Dalseng Bira Ch Momin aganchakangaha. Sonibar walo pickup gari a·sel ong·gipani bidingo talatanga. Assembly election-ko ong·atanio polling officer-rang station-o sokangtokaha. Ri Bhoi district-o gari a·sel ong·aha. Pickup gari a·sel ong·anio sianggipa mandena compensation-ko on·na ku·rachakataha. Parakatgimin katta bichongrangni chu·gimikgipa koborrangko knangskana. Meghalaya Legislative Assembly election-ko da·al salni bako election-ko ong·atangengon Sohiong constituency-na agrede, a·dok gimikni 59 constituency-rangon a·dokni manderang an·tangtangni dilgiparangko pu·ine seoktokengaha. Re·anggipa February-ni 20 tariko a·dokni gitcham Home Minister aro United Democratic Party-ni candidate HDR Lyngdoh tanggitik ka·tongsaniko man·e siangahani gimin Sohiong constituency-ode MLA election-ko dingtang salona ra·doatskaha aro uandaken ia constituency-ode gipin constituency-rang baksa apsan election-ko ong·atjawaha ine koborna parakataha. Ia chang Meghalaya Assembly election-o dingtang dingtang dolrangoni aro independent candidate-rang gimik 369 candidate-rang susaenga aro ia 369 candidate-rangko a·dok gimikni sak 21,75,236 electoral roll-rango biming seatgipa manderang dilgipana seoken ine koborna parakataha. Indake 369 candidate-rangoni sak 36-de me·chik candidate-rang ong·a aro 44-de independent candidate-rang ong·enga ineba koborna parakataha. Ia bilsini assembly election-o National Political Party-ni mingako man·gipa BJP, Congress, National People's Party aro Meghalaya Trinamool Congress-ko man·chape gimik dol 13 political dolrang susaaniko dakenga. Ia 21,000-na batgipa voter-rangoni 10,099-de me·chikrang aro 10,068-de me·asarang ong·a aro ia chango skanggipa changna dilgipako seokenggipa manderangba sak 81,081 mangni gita donga ineba koborna uiataha. Meghalaya a·dok gimiko dam 60 constituency-rangoni dam 36-de Khasi Hills, Jaintia Hills jolrango ong·a aro dam 24-de Garo Hills jolo ong·enga aro a·dok gimiko 3,419 polling station-rang ong·dongska ineba parakataha. Indake assembly election-na vote pu·onaniko da·al pringni 7 bajioni a·bachengate 4 bajio matchotatgen aro pu·onanirangko re·baenggipa March-ni 2 tariko chanenba apsan salon result-rangko parakatgen ineba koborna uiataha. Better produce, happy farmers. When the Meghalaya TMC implements the new Farmers Assistance for Rural Meghalaya Farm Scheme, all the farmers will receive rupees 10,000 as an annual financial assistance. This 27th February, press on the twin flower symbol and vote for Meghalaya TMC. Re·anggipa Sonibar walo election-na campaign ka·ani somoi matchotani ja·mano songni manderangna tangka sualna joton ka·enga ine man·angatenba Association for Democracy and Empowerment-ni president baksana adita sak manderangko Dalu constituency-ni ning·o donggipa song damsani manderang rim·aha. Koborna parakatani gitade ia manderangoniko songni manderang gong 1,74,360 tangkarangko man·aha aro ja·mano ia manderang baksana uamangoniko man·gipa tangkarangkoba police aro election officer-rangna pakwate on·aha ineba koborna parakataha. Police-rangni koborna uiatani gitade, Sonibar walo ia songni manderang dolgni manderangko rim·na man·aha aro ia dolgnioni dolsaonikode songni manderang gong 1,74,360 tangkarangko man·aha, indiba ADE-ni president-onikode gong 32,000 tangkarangkosan man·aiaha. Rim·ako man·gipa dolsani manderangara Tura KA Road gittimni Dikkan Marak, Dalu Police Station-ni ning·o donggipa Kujikura songni Jepan Marak aro Dalu Police Station-ni ning·o donggipa Mangkrengge songni Kambe A Marak ong·achim aro uamangoniko songni manderang gong 1,74,360 tangkarangko man·aha ineba koborna uiataha. Dake ong·engon an·tangni kosako man·anganirangko ADE-ni president Dalseng Bira Ch Momin jegalatskaenba ua somoio ua nogipa nanggipani biaona re·ange re·bapilmitingosa songni manderang skatangpotchipe rim·aha ine parakataha. Iani bidingo Dalseng Bira Ch Mominni talatani gitade Sukrobar salo angni nogipa nanggipani bia Joshipara songo dongani gimin anga biaona re·ange Sonibar attamchibara nokona re·bapilmiting somoio Doriapara songoni angni jonggipa nanggipa ang baksa songona re·bapana am·ani giminsa anga an·tangni jonggipa nanggipako Doriapara songona salangengachim. Songona re·angengmiting somoio chinga su·buna sikani giminsa song damsao donggipa ramao neng·takahachim. Songni manderang chingkoba uni re·bagipa manderang ine rikbae, chingko election-na wengiparang ine potchipenba attamni dokkolachiba jimango rim·aha ineba Dalseng Bira Ch Momin parakataha. Uamangko rim·ani ja·man walni skuba jimango songni manderang dolsa manderangko rim·bataiaha aro uamangkoba apsan dolonin ine potchipenba kragija dake doka sata dakan baksana kragija kattarangchi aganaha ineba Dalseng Bira Ch Momin parakataha. Chingko ian dake rim·e bichal ka·engmiting somoiosa election observer-rang ua biapona sokbae chingko police thanaona rim·angaha aro thanaona rim·ange bichal ka·aha, indiba angonikode songni manderang an·tangtangan gong 32,000-kosan man·aiaha ine aganatani gimin ja·mano angko police-rang aro election officer-rang watatpilaha ineba adeni president parakataha. Habi jebene roaha. Una anga bisona aganachim, indiba angni aganiko angade campaign ka·gipa ong·ja, angade Turachi re·enga ine aganachim, indiba bisong knachakgija, angko kal·steke roaha. Aro rute·ani kal·steke roarangni ja·mano anga toilet re·angna sikani gimin bi·achim, uno adita sak manderang, "De toilet-chi watatbo," ine aganani gimin anga toilet-chi re·angaha, re·angode toilet matchotkujaon do·garangko re·ange ga·drakdrak taie, "Ong·katbojok, ong·katbojok," ine mingna, do·garangko ga·drak dake angko on·ani gimin anga do·ga oe ong·kataiaha. Uni ong·katani ja·man angko janggilrangko kick ka·aha, tingaha, su·aha, uani gita nakaha. "Ia Rakesh Korkalgipa, ia Rakesh Korkalgipa," ine angko dokaha. Uni ja·mano waltimani jenten sokba, uno me·aparang donga. Me·aparang ua beng·ja, ua secretary donga, secretary-niko, secretary-ba beng·ja. Bisong angko kidnap ka·e, nike done, angkode kal·ake roaha. Uni ja·mano angniko tangkarangko sa check ka·aha. Check ka·ebo, angode limited tangkasan dongaia, angni korosna donggipasan, ine mingna, ja na·simang nikenga, je viral ong·gipa, ua je tangka uasan. Uko skatang rim·e kragija dake dokgipa manderangara NPP-ni manderangsan ong·achim ineba Dalseng Bira Ch Momin parakataha. Sonibar walo election-ni kamko ka·na gita West Garo Hills a·jani Tikrikilla jolona re·angenggipa chadambe official saksa uni gari a·sel ong·ani ja·man siangna gita nangaha. Tura Chanmarini bilsi 30 ong·gipa Chesan Ch Marak Gambegre bloko MGNREGA-ni technical assistant ong·e kamko ka·engachim aro ia assembly election-o ua Tikrikilla constituency-ni Jangrapara polling station-o second polling officer-ni kamna donatako man·e Sonibar attamon an·tangni polling station-ona an·tangni doltang baksa re·chakatangahachim. Turaoni re·chakatangani ja·man Potamati songona sokon ia gari bikpileke a·sel ong·aha aro ia a·sel ong·anio Chesan baksana gipinrangba sakgnanirangko man·tokaha. Gari a·sel ong·ani bidingo koborko man·soani bakan a·jani official-rang ua biapona re·ange sakgna man·gipa manderangko sepangbatgipa hospital-ona re·angaha. Indake ong·genchimoba Chesankode uni skorango bilongbee mata bu·anirangko man·ahani gimin, uko nambate sana bana man·na gita Guwahationa re·angahachim indiba ua Robibar pringon janggi galaiaha. Koborko on·ani gitade ia dol baksa re·angenggipa BSF sipai sakgni aro Home Guard sipai saksaba adita sakgnarangko man·aha. A·sel ong·ani ja·mano Zonal Magistrate ua biapona re·ange uamangni ra·angenggipa EVM aro VVPAT machine-rangko ja·man gipin dol baksa Jangrapara polling station-ona ra·angaha. Kobor on·timgiparangni uiatani gitade election-ni kamko ka·na re·angenggipa bang·bata dolrangan Mahindra pickup garikosa on·achim aro sianggipa Chesan Marak aro uni dolnaba Mahindra pickup garikosa on·achim. Ia gariko salangenggipa mande agre ta·rakdugae salahani a·selsa garini ta·rakaniko amchakjae ia gari bikpileke a·sel ong·aha aro ia gari a·sel ong·ani ja·man garini driver-de ua biaponi kataha ineba koborna uiataha. West Garo Hills a·jao donggipa dam 537 polling station-rango kamko ka·enggipa election personnel-rang Robibar salni gisepon biaptangtangona sokangtokaha. Ia dol 537 polling personnel-rangoni dol 436-de Sonibar salni bakon an·tangtangni polling station-rangona soktokahachim aro bangki dol 101 polling personnel-rangde Robibar salni bako polling station-rangona sokangtokskaha. Election-ni kamko ka·enggipa dolrang an·tangtangni polling station-rangona re·angna skang West Garo Hills a·jani Deputy Commissioner Office-ona re·ange election-o jakkalna nanggipa EVM, VVPAT machine-rang baksana nangchongmotgipa lekkarangko ra·angtokaha. Sonibar salo polling station-ona re·anggipa polling personnel-rangoni dolsa chong·motan Tikrikilla constituency-ni ning·o donggipa Jangrapara polling station-o kamko ka·na donatako man·gipa manderangde Potamati jolo gari a·sel ong·ahachim aro ia a·sel ong·anio second polling officer-de janggitangko gimatna nangahachim. Indake ong·genchimoba ja·mano ia dolni pal gipin polling personnel-rangko ia polling station-ona watatskaha ineba koborna parakataha. Robibar salpaksa chibara Ri Bhoi a·jani samaro cement salgipa truck garichi salgakako man·e gari bolsani manderang a·sel ong·gipa biapon sikamaha. Kobor on·timgiparangni uiatani gitade Robibar attamni 2:30 bajimango Jowai chipakni Guwahati chipakna cement salangenggipa truck gari bolsa ta·rakdugae re·baenba mikkang chipakni re·baenggipa Bolero gariko salgakeaha. Ia Bolero gariara Shillong chipakna re·angskaengachim ineba pargataha. Truck garichi salgakeako man·e ia Bolero gari baditaba chang dake romromenba ja·mano ramako kapenggipa pakmao chagakeaha aro uandaken ia garini sakdok manderang ua biapon sikamaha ine koborna pargataha. Iani bidingo koborna pargatani gitade ia gario sianggipa mande sakdokoni sakgittamde me·asarang aro sakgittamde me·chikrang ong·achim aro ia manderangara Assam a·dokni missionary school-o kam ka·enggipa manderangsa ong·achim. Ia truck garini driver aro handyman-ba bewalan sakinarangko man·aha aro uamangko sana gita hospital-ona watataha ineba koborna uiataha. Ia a·selni bidingo police-rang sandi nirokaniko dakangaha. Meghalaya TMC Maikharkor mesokatenga. Sorkariko rikna gita man·ode Meghalaya TMC 3,00,000 kamrangko re·baenggipa bilsi 5-ni gisepo nakkatate on·gen. Aro jeon tangka gong 1,000 bilsio gong 12,000-ko kam gri donggipa chadamberangna on·gen. Ia re·baenggipa February 27 tariko balgni bibalo stepe TMC-na vote-ko on·bo. Sonibar walo election-ni kamko ka·na gita Tikrikillaona re·angengmiting somoio gari a·sel ong·e sianggipa election official Chesan Ch Marakni noktangna election department gong 15,000-ko compensation dake on·na pargataha. Indakenba gari a·sel ong·anio sianggipa Chesan Ch Marak Tikrikilla constituency-ni Jangrapara polling station-o second polling officer-ni kamko ka·na gita donatako man·e Sonibar attamon an·tangni election dol baksa polling station-ona re·chakatachim, indiba rasong gribee uamangko salangenggipa pickup gari Potamati songo a·sel ong·aha aro ua bilongbee sakinanirangko man·ahani a·sel siangna gita nangaha ine koborna pargataha. Indake ong·engon uni sianganina election department-ni gita kalimpaaniko janapatenba sianggipa mandeni noktangna gong 15,000 compensation-ko parakatjolaha. Tikrikilla constituency-ni Jangrapara polling station-o second polling officer-ni kamna donatako man·gipa Chesan Ch Marakni tanggitik siani koborko man·soe election machinery aro mongsongbate West Garo Hills a·jani gita kalimpaaniko on·enga. Chesan Marak saksa gisiko nange kamko ka·gipa mande ong·achim aro ian dakgipa a·selko chagrongani somoio uni noktangko bi·anirango gisik ra·gen ineba uiataha. Election-ni kamko ka·engmiting somoio sianganina ia election officer-ni noktangna gong 15,000 tangkako compensation dake election department on·anggen ineba a·dokni Chief Electoral Officer FR Kharkongor parakataha. Da·alni koborang ianon bon·aha, knatimsoenggipa sakantikon mitela.